outfit, kompleto na it akon adlaw yana. Kay aadi ka, ngan aadi gihapon hi Lord. Ayan. Amen. Bugto, nalilipay ka ba nga nakikit-an mo it imo mga kabugtoan ha Ginoo? Amen. Nalilipay gihapon hi Lord. Amen. So, ha aton pagtikang, I invite everyone to please stand and let us welcome everyone here by singing, "I Love You with the Love of the Lord." Amen. Libuton naton an place, mga bugto. An aton mga bag-o nga nagkaabot, good morning and welcome. Love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. Pwede ka kumawas ha imo lingkuran. Tapos, kadtuan imo mga bugto. The glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Once again. I love you with the love of the Lord. Karasa na, mamation. Yan. Of the Lord. I can see in you the glory of my King. An kasayaw nga may kusog. An kasayaw nga may gugma. Yan. Saba. Kaya pag-welcome. With the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love. Yes, I love you with the love. Yes, I love you with the love of the Lord. Ayan. Ha makausa pa, an adto na ha imo luyo, yakna, "I love you." Adto nimo luyo, "I love you with the love of the Lord." Ayan. Praise God. Yana, nag-I love you hay naman kita. An aton naman igme-meditate an gugma han Ginoo ha aton. Hallelujah. Let us close our eyes, and I want you to focus yourself on God and His love for you, His goodness for you. Bugto, madali ma-touch an aton kasingkasing every time there are people or may mga tawo nga nagpapa-feel ha aton special or nagapakita hira hin care and even mga words of affirmation. Immediately na-touch it aton heart, ngan nalilipay kita. We feel love. But, bugto, there is someone whose love is greater, it's deeper, it's more amazing than the love that we experience from people around us. That's why, bugto, we need to understand this kind of love. Because this love of God will bring healing ha aton mga kasingkasing. Because we have this tendency that we look for people, the things we're afraid that God can't give us. Nahadlok kita nga may mga butang nga diri ihatag ni Lord ha aton, kaya ginbibiling naton ha tawo. Pero bugto, once you understand the kind of love nga may-ada hi Lord para ha aton, you will understand, bugto, that in His love, He gave everything to you. Even at the point han time han aton life that we are so unlovable, we are nothing, we are a failure, still He chose to love us. I want you to feel the message from the book of Hosea chapter 11. This message, The Lord was telling of Israel that because of their sins and consistent disobedience to God, He want to give them up. He want to let them go. In his mind, he want to do that. But in his heart, he can't do that. The Lord says, "Oh, how can I give you up? How can I let you go? How can I destroy you when my heart is turned within me and my compassion overflows? No, I will not unleash my fierce anger. I will not completely destroy you, for I am God and not a mere mortal. I am the Holy One living among you, and I will not come to destroy you." Bugto, feel the message ini. Naka-experience ka na ba nga na-hurt ka han imo ginhihigugma nga tawo? Gusto mo hiya pasakitan, gusto mo hiya yaknan han malain, pero diri mo nahihimo because nangingibabaw an imo gugma ha iya. Na-feel mo na ba ito nga na-experience mo na ba ito? Bugto, maaram ka, that is the same love God has for each and every one of us. For many times, ano, we disobey God. We miss our commitments to Him. Nagkukulang kita ha iya. Pero amo ini it naabat ni Lord. How can I give you up? How can I let you go? How can I destroy you when my heart is turned within me and my compassion overflows? Bugto, what love is this? Ano ini nga klase nga gugma han Ginoo? Nga bisan diri na kita angay higugmaon, diri na kita angay karawaton, pero diri niya kaya himuon an dapat himuon niya ha aton. He love us not because we are lovable. It's because He is a loving God. He is merciful. He is so good. And you know what? Because of that love, He gave more than flowers, chocolates, and attention. Actually, bugto, He gave up His own life for you and me. So don't you ever feel so unloved and not valued, because there is Jesus on that cross telling you, "Anak, this is how much I love you." He stretched out His hands and said, "This is how much I love you." So as we come to God right now, bugto, it gugma hit tawo pwede magbag-o. It iya pagkita ha imo pwede magbag-o. Pero an gugma han Ginoo diri nagbabag-o. It will never change. Hallelujah, Lord. Thank you, God. We just want to be in your presence. Come on, church. Feel His presence. Feel His love. Yes, God. Hallelujah. Hallelujah. You never change. You are the God you say you are. When I'm afraid, you come and still my beating heart. You stay the same. When hope is just a distant thought, you take my pain and you lead me to the cross. What love is this that you gave your life for me and made a way for me to know you? And I confess, you're always enough for me. You're all I need. I look to you. I see the scars upon your hands and hold the truth that when I can't, you always can. And standing here beneath the shadow of the cross, I'm overwhelmed that I keep finding open arms. What love is this that you gave your life for me and made a way for me to know you? And I confess, you're always enough for me. You're all I need. What love is this that you gave your life for me and made a way for me to know you? And I confess, you're always enough for me. You're all I need. What love is this that you gave your life for me, and you made a way for me to know you? And I confess, you're always enough for me. You're all I need. What love is this that you gave your life for me and made a way for me to know you? And I confess, you're always enough for me. You're all I need. Jesus, in your suffering, you were reaching. You thought of me in your suffering. Jesus, in your suffering, you were reaching. You thought of me. Jesus, in your suffering, you were reaching. You thought of me. Jesus, in your suffering, you were reaching. You thought of me. While carrying that cross, while breathing your heart, while feeling all the pain, you were thinking of me. You were reaching me when you carried that cross. You were reaching for me when you endure all the pains. You were reaching for me when you're feeling the pain of the nails in your hands, oh Jesus. You were reaching for me, God, when you were crucified. And we thought we're alone in our struggle. And we thought no one cares for us. But on that cross, you died for us, Lord. It's a tough love. It's amazing. Right now, Lord, we leave behind those things that we thought were love. Right now, there is no other definition of love that we will accept except the cross and your death on the cross, oh God. Your suffering. That's how much you love us, God. Jesus, in your suffering, you were reaching. You thought of me. Jesus, in your suffering, you were reaching. You thought of me. Jesus, in your suffering, you were reaching. You thought of me. What love is this that you gave your life for me and made a way for me to know you, and I confess you're always enough for me. You're all I need. You're always enough. You're always enough. You're always enough. You're always enough. You're so much enough. Waray kulang ha amon kinabuhi, Lord. Waray na kami bibilngon pa. You're always enough. And you will always be. We have everything that we need in you, Jesus. When we feel empty and hungry, we have you, Lord. When we feel weak, you are our strength. When we feel alone, you're there for us. What gives us anxiety, Lord? It's because we are worried of the things of this world. We are worried of the future. We are worried if our goals and dreams in this life, diri namon makuha, Lord God. If the demands of the people around us, diri namon ma-meet, Lord. We are afraid, Lord God, nga an amon mga gusto makuha, an amon masters, an amon license, an amon mga pangarap. Those things, God, nga amon ginwo-worry. An mga expectations han tawo, Lord. But the truth is, God, in you we have everything we need. We are enough, oh God. We are enough in you because we have you. Gugma mo pa la, Lord, nagsusobra na. Oh Lord, and today, Father, each and every one of us here, may-ada kami mga need, may mga prayers kami nga ginbibiling. But Lord, open up our eyes to see the things that we have in you. Knowing that as your child, oh God, nga diri ka magkukulang ha amon. Nga diri mo kami papabay-an, Lord. Because you care for us. Because you love us, oh God. Lord, may your love heal every wounds nga may-ada kami. May your suffering love heal our wounds, oh God. May your suffering love reach out and heal our anxiety, our our pain, Lord, nga kasiring namon, waray na ini kaulian. Waray na ini katapusan. May your suffering love set us free from the thought that we are so unlovable. May your suffering love help us understand, Lord, that we are still loved in our weakness, in our struggle, in our mess, oh God. May your suffering love remind us, Lord, that even if waray kami na-achieve, even if we are just like this, we are loved by the King. We are loved by our Savior. And that's enough. That's enough. Let us take a breath and inhale all the goodness. Let us inhale the presence of God. Let us feel Him, His love. Jesus, thank you, God. Today, Lord, we ask you, God, to fill every corner of our hearts, Lord. We ask you, Jesus Christ, to cleanse our hearts from all negativity around us, God. We ask you, Lord, to give us a new vision, a fresh start, Lord God, in our journey with you, God. We ask you, Lord, to purify our hearts, to forgive us, oh God, and let us walk in the right path, oh God. Today, Lord, marks the new beginning of our journey with you. We are saved, we are delivered, we are restored, we are a new creation, we are loved, we are chosen, we are valued, we are worthy. That's because of the cross that you bear for us, Jesus Christ. Hallelujah. And because of what you suffered, we are now victorious in this life, Lord. And that's why we can sing, we can dance, we can sing praises, Jesus Christ. Thank you, Lord. Remain in the presence of God. Hallelujah. Are you excited to worship God? Hallelujah. Bugto, what is the reason why we are here in this place? It's all because of God's grace, and God's grace is alive. God is alive, and right now, only His name is worthy to be praised. Come on, church. I want you to open your mouth. I want you to lift your hands to God. For God is good. God is merciful. God's love is so amazing. And we cannot fathom kun ano man ginpapamuot han Ginoo ha aton yana. Ay yana, ayaw naton pagpigilin aton kalugaringon nga magdayaw, ngan magsayaw ha ngaran ha Ginoo. And right now, let us all declare what is written in Psalms 150. It says, "Praise God in His sanctuary. Praise Him in His mighty heaven. Praise Him for His mighty works. Praise His unequaled greatness. Praise Him with the blast of the ram's horn. Praise Him with the lyre and harp. Praise Him with the tambourine and dancing. Praise Him with strings and flutes. Praise Him with the clash of cymbals. Praise Him with loud clanging cymbals. Let everything that breathes sing praises the Lord." Again, church, let everything that breathes sing praises to the Lord. And right now, we all are breathing. And right now, we are all going to praise the name of Jesus higher and higher and higher. Hallelujah. Hallelujah. We bless your name, Jesus. Hallelujah. Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Good church. Let everything that is breath praise the Lord. Praise the Lord. Praise in the valley. Praise on the mountain. I'll praise when I'm sure. Praise when I'm doubting. I'll praise when outnumbered. Praise when surrounded. 'Cause praise is the waters my enemies drown in. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I'll praise when I feel it. I'll praise when I don't. Come on, church. Let's get into praise God. I'll praise 'cause I know you're still in control. My praise is a weapon. It's more than a sound. My praise is the shout that brings Jericho down. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet, my God is alive, so how could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. Oh, come on, church. If you believe that God is alive, you will not be quiet. You're going to open your mouth. You're going to declare who God is in your life, that He is faithful, that He is good, that He is gracious. Hallelujah. So right now, let's just lift the name of Jesus, His sovereignty, that He reigns, that He is faithful. Hallelujah. Come on, church. Sing to praise God. Oh, praise 'cause you're sovereign. Praise 'cause you reign. Praise 'cause you rose and defeated the grave. I'll praise 'cause you're faithful. Praise 'cause you're true. Praise 'cause there's nobody greater. Louder! I'll praise 'cause you're sovereign. Praise 'cause you reign. Praise 'cause you rose and you conquered the grave. I'll praise 'cause you're faithful. Praise 'cause you're true. Praise 'cause there's nobody greater than you. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh, I won't be quiet. I won't be quiet. My God is alive. So how could I keep it? I won't be quiet, God. I won't be quiet. My God is alive. So how could I keep it? For the last time, I won't be quiet. I won't be quiet. My God is alive. So how could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. Hallelujah. God is truly good. And right now, I want you to keep on thanking God, to bless His name. And I want you not to be silent. Come on, church. Get up out of that grave. Get up and praise Him. Come on, let's continue to sing, God. Get up, get up, get up. Get up out of grave. Get up, get up, get up. Get up out of grave. Louder. Get up, get up, get up. Get up out of grave. Get up, get up, get up. Get up out of grave. He picked me up. He turned me around. He placed my feet on solid ground. I thank the Master. I thank the Savior. I thank God. Ooh. Wandering into the night, wanting a place to hide this weary soul. is valuable. And I try with all my might, but I just can't win the fight. I'm slowly drifting, a vagabond. And just when I ran out on the road, I met a man I didn't know, and he told me that I was not alone. He picked me up, he turned me around, he placed my feet on solid ground. I thank you, Master, I thank you, Savior, because he healed my heart, he changed my name. Forever free, I'm not the same. I thank you, Master, I thank you, Savior, I thank God. Ooh. I cannot deny what I see. Got no choice but to believe. My doubts are burning. Declare this one, like ashes in the wind. So, so long to all my friends. Burden and bitterness, you can just keep it moving. You ain't welcome here. From now till I walk the streets of gold, I'll sing of how you saved my soul. This wayward son has found his way back home. He picked me up, he turned me around, he placed my feet on solid ground. I thank the Master, I thank the Savior, because he healed my heart, he changed my name. Forever free, I'm not the same. I thank the Master, I thank the Savior, I thank God. Ooh, I thank God. Ooh, with all of our hearts, with all of our hearts, he picked me up, he turned me around, he placed my feet on solid ground. I thank the Master, thank you, Jesus, because he healed my heart. He changed my name, forever free, I'm not the same. I thank the Master, I thank the Savior, I thank God. Ooh, I thank God. Ooh. Right now, do you believe that you are freed? Let us all declare that we are free in the name of Jesus. Free in doubts, free in unbelief, free in sickness. Hallelujah. Come on, church, let us all declare. Hallelujah. I lost another one. I am free. I am free. I am free. I lost another one. Hallelujah. Salvation is here. Oh, I lost another one. I am free. I am free. I am free. I lost another one. I am free. I am free. Louder, come church. I lost another one. I am free. I am free. I am free. I lost another one. I am free. I am free. I am free. He picked me up. He turned me around. He placed my feet on solid ground. I thank the Master. I thank the Savior. Because he healed my heart. He changed my name. Forever free, I'm not the same. I thank the Master. I thank the Savior. Because he picked me up. He turned me around. Placed my feet on solid ground. I thank the Master. I thank the Savior. Because he healed my heart. He changed my name. Forever free, I'm not the same. I thank the Master. I bless your name, Father. Hallelujah. Right now, let's just feel the presence of God. Just allow His presence to speak in the very deep of our hearts. Oh God, we meditate on your unfailing love as we worship you in this temple. As your name deserves, oh God. Your name deserves to be praised to the ends of the earth. For God, you are our God, a God that is forever and ever. And you will be our guide until the end of the day. Just remember your goodness, God. Just remember of how good you are, how faithful you are. And even at times of our failing, you have carried us through. You have washed us. You have cleansed us. You have called us your daughters and your sons. Thank you for your saving grace. Right now, we just stand here before your very throne by your grace alone. And only your name, O God. Only your name, O God, shall be lifted up in this place. Come on, church. Continue to give your heart to God right now. Jesus, oh God, you are our forever. You are faithful. You are good. And we will continue to sing to you. Oh, Jesus, we bless your name. Thank you for loving us. Thank you for saving us. Ooh. Jesus. God of my youth, I remember your call on my life took me over. Your love has seen me through all my days. I stand here by your grace. On this altar, I've written my life. Tells of a story I have with you, my Lord. I want the world to know. God of my forever, and forever I'm with you. Yes, Jesus. Oh, God. Oh. Yes, Jesus. God of my all, I surrender. My heart finds rest in your word. Praises will not be enough to show how my love for you has grown. Nothing matters when you're here with me. In the end, just to hear you say, "Well done," bowing before your throne. God of mine forever and forever I'm with you. My life is saved with a price, your sacrifice redeemed my soul. God of my forever, God of my forever and forever I will sing. My greatest honor, my greatest honor will always be to serve my Lord and King. Yes, God, this is our worship. We lift your name in this place. This is our heart to serve you. Oh, oh, we give you glory. We give you thanks, for you are good. You are good. You are the glorious God. Forever and ever. Jesus, you alone in glory reign forever. Church, let's continue to bless the name of Jesus. Only Him. Only Him. Forever, forever and ever. Jesus, Nothing compares to this. What a beautiful name it is, the name of Jesus. You didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. My sin was great. My sin was great. Your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus. Hallelujah. God, you have no rival. You have no equal, God. You alone is the greatest. You alone is the highest. And we lift your name in this place. Hallelujah. Come on, church. I want you to open your mouth. I want you to lift the name of Jesus. Even death could not hold him. Even death could not hold him. Hallelujah. Thank you, Jesus, for the salvation. Thank you, Jesus, for your life. Thank you, Jesus, for the hope. Hallelujah. You are good. You are good. You are good. You are good. You are good, Jesus. And this is our prayer. This is our declaration. And this is the truth. Hallelujah. And death could not hold you. The veil tore before you. You silenced the boast of sin and grave. The heavens are roaring the praise of your glory, for you are raised to life. For one more time, death could not hold you. Death could not hold you. The veil tore before you. You silenced the voice of sin. The heavens are roaring. The heavens are roaring the praise of your glory, for you are raised to life again. You have no power in this place, church. Hallelujah. Hallelujah. You are powerful, God. We believe in you. We believe that you're restoring. You are reviving this place. Continue to bless in the name of Jesus. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus. Come on, church, I want you to bless the name from the bottom of your hearts. Think of how powerful He is. Think of how good He is. Think of how gracious God is. Yes, what a powerful name. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. Hallelujah. God, your power is right here in this place, hovering each heart, hovering each corner of this temple, oh God. And Lord, we believe that your power will continue to work on us, oh God. Lord, we pray that you will penetrate inside of us your word that we are thirsty of, that we are hungry of, oh God. Thank you, God, for your saving grace. Thank you, God, for your restoring power. Thank you, God, for your presence. Thank you, God, for your mercy. Thank you, God, for your love. Thank you, God, for giving us hope right now. Thank you, God, for telling us once more and reassuring us that you are the mightiest, you are the glorious, you are the Most High, and no one could ever compare of who truly you are. And right now, your people will continue to bless you, oh God. Bless the name of Jesus. Jesus. Hallelujah. Thank you, God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Lord, we want to breathe you in today. We want to breathe in your Holy Spirit. We want a fresh revelation, a fresh start. We don't want to stay in the grave, in the dust anymore. We want to be restored by you, Father God. Lord, hubara ngatanan kon hin-o kami yana, O Dios. Ig-humble mo po kami today, Lord. Ngan ma-acknowledge namon, O Dios, an amon panginahanglan ha imo. Father, tunawa kami han imo gugma. Melt us with your presence, melt us with your love, melt us with the power, with your mighty presence, O God. Fill this place with your greatness, with your changing grace, O God, with your changing power, Lord God, ha amon kinabuhi. Touch us, God. Renew us, Lord. Fall afresh on us, God. Lord, this is our desire in the last days, God, that you will not find us neither hot or cold. That you will not find us lukewarm, O God. But you're gonna find your people fired up for you. Restore what was lost in us, God. And you're the only one who has the power to do that. And we submit to you our lives today, God. Do what you please. Holy Spirit, you are welcome to move. You are welcome to change and transform us, God. We are yours, and we allow you to do what you do best, and that is to restore your people. We give you glory and honor. In Jesus' name, amen. Praise God, mga bugto. Maupay nga adlaw ha iyo. Blessed Sunday! Kamaghusay nga kamagwagwapa. Pastor, good morning. Mama Siling, good morning. Nagpinan-greet kada usa. Good morning gihapon ha aton mga viewers yana nga aada ha ira mga balay nga nagkikita ha aton online. Praise God for today ngan praise God for the rainy season. Masaya kamo nga mauran yana nga mga panahon? Ako, grabe gud ito tak pagpapasalamat kan Lord. I really praise God that we are experiencing a rainy season now. Because as you may know, from January to May, we have experienced an intense heat nga sobra kapapaso an temperature ha bug-os nga Pilipinas, specifically dinhi ha Catbalogan City. Na-agree kamo? Kamapaso duro. And what we experienced those times, amo an tinatawag nga El Niño. Scientifically speaking, it is the warming of the Pacific Ocean. But in simple terms, mga bugto, when we say El Niño, amo ini an sobra kapapaso, tapos guti la an chance nga umuran. Meaning, there is a big chance nga magkamay-ada hin drought, ngan magkamay-ada talaga bitak-bitak an aton tuna. And you know what? It El Niño, it only happens 2 to 7 years. And the last time nga naka-experience an Philippines han El Niño, it was 2018 to 2019. So medyo maiha na. However, mga bugto, what is shocking is that Metro Manila recorded the hottest all-time temperature ngadto, which is 38.8 degrees Celsius. An last time nga mapaso-pasoan didto is han during pa 1915. Kay iha na, no? Tapos, yana nga 2024, na-hit nira an target nga target talaga, 38.8 degrees Celsius nga kapapaso. Pero, pagkita ko la, no, mas grabe ada na-experience an Catbalogan City. Di ba? Hira, asya na ito na hottest nira, pero hi kita, naka-experience kita 42.6 degrees Celsius. Oh, grabe talaga it mga panit hit mga Catbaloganon. Pero ambot, di ba, ha este ba adto, mga bugto, nga umabot 50 degrees Celsius? Grabe. Kapapaso ura-ura ngan I think mas magtitika-intense ini through time. Diri pa ini hiya an pinakamapaso. Hala, ayaw na gud kita pagruhaduha nga kumadto ha langit kay baa. Mahingadto ngani kita ha impyerno, baa la. Mas mapaso. No one was exempted of the effects of El Niño. No one. Tanan kita umitom. Tanan kita nagawas ngani ha balay nagbabaralhas. Ngan, syempre, umuso an mga tumbler kay pag nagawas, dapat may tubig. Kay diri pwede ma-dehydrate. And you know what? According to finance firms, this is the highest time nga naka-sell an mga aircon companies hin damo nga units. Tikang han nagkamay-ada El Niño. Every day, they are able to sell 1,000 units kada adlaw. So, hin-o dinhi an nakapalit aircon tungod han naglabay nga El Niño? Paypay la, tamang paypay la kita. Di ba? Ayan. Drought. Dryness, desert place, amo po iton aton na-experience lately. Danay an nakaka-experience hito Pilipinas. Pero most of the time, kita nga mga Kristiyano. Dryness. Yakna imo sapit, para aton ini. Bugto, para aton ini nga mensahe, ayaw na kita pagharayo pa. Because I know it is not only I that experience drought, dryness. Hin-o dinhi it mga kayakan nga naka-experience hira recently han pagkakaluya? Di ba? Tanan gud kita. When I say dry season, it is not really an waray sulod tim pitaka. It is not really an may struggle ka ha imo health. It's not just about an imo struggle ha finances, ha imo career, ha imo pag-eskwela, no. Because sometimes and oftentimes, dry seasons or drought is when our situation is doing better than our soul. Sometimes, dryness is when our situation is doing better than our soul. Yes, we succeed on the outside. Yes, we are flourishing. We still do our cell group. We still do our ministry. We are still able to have good grades in school. Okay kita ha aton pagtrabaho. But if our soul is dry, if our soul is empty, it's like we are winning on the outside, but we are weeping on the inside, which is much worse. Which is much worse, mga bugto. If you are like me, hano, mga bugto, nga naka-experience or nakaka-experience hini nga situation, what we need is restoration. Kailangan naton hin restoration. Are you familiar of this painting? This is what we call The Last Supper by Leonardo da Vinci. You know what? Most of the most famous paintings of all times, they undergo the process of restoration. Kasi, we know that everything in this world nagpapapas. Bisan pa ito hinimo han greatest artists in the world. Even Leonardo da Vinci, this The Last Supper painting, after 20 years, after 20 years of painting it, nagkamay-ada na mga flakes. Nagpapas na an iya color. It needed restoration. And an maupay dida, there are artists who do the restoration of paintings. So, amo ini an dati nga naruba na nga painting han Da Vinci, nga Last Supper. After restoring it, it becomes like this. Nagkamay-ada hin restoration. Bugto, if restoration is possible in paintings or in the physical realm, restoration is also possible ha aton espirituhanon nga bahin. It is possible ha akon ngan ha imo. As long as you live, restoration is possible. Because in the Lord, nothing is impossible. Even restoring our souls. Bisan yaknon mo pa, ruba-rubaan ka na, makuri na makabalik, bugto, God is able. God is able to restore what is dead in your life. God is able to restore what has been missing. God is able to restore the things that the enemy has stolen from you. God is able to restore them. And you know what, mga bugto? What is amazing kan Lord is that whenever God is restoring something in your life, He restores it to a greater place or a place greater than it was before. Again, when He restores something, an iya ginre-restore is something nga better pa kaysa han nauna. Better pa kaysa han dati. If you just place the broken pieces of your life in the hands of the Lord, He restores them and creates a beautiful thing that outshines what has been before. Ngan ginhihimo ito ni Lord. Natuklasan ngan natunghayan na naton ito ha kinabuhi naton, bugto. And even you, makakayakan ako, bugto. Diri la kita kakausa nagkakaluya. Diri la kita ikakausa nga naka-experience han dry season. And every time we experience that, we see the Lord restoring us. And He puts us in a better and greater place. And that's the reason kung kay ano aanhi ka. Bugto, ito nga imo sapit, that's a person who never experience, nga waray pa maka-experience han dryness. That is a person nga imo sapit, that is a person who experienced dryness, pero nagpadayon ngan gin-restore ni Lord. And if you are still experiencing han dryness, bisan yana, bugto, the Lord is going to do it again and He won't stop now. He won't stop now. If you have experienced drought, expect that He is not just going to pour out little droplets of rain in your life. Again, bugto, diri la hi Lord magpo-pour out hin mga drops of water ha imo life kapag igre-restore ka niya. He's going to flood you. He's going to storm you with restoration through His Holy Spirit. And He wants us to experience this, that He's going to fall like rain in our lives. And our passage today is aada po ha 1 Kings chapter 18, verses 41 to 46. If you have your Bibles with you, mga bugto, kindly scroll ngadto ha iyo 1 Kings 18:41 to 46, and together, let's read the passage. Verse 41, "And Elijah said to Ahab, 'Go, eat and drink, for there is the sound of a heavy rain.' So Ahab went off to eat and drink, but Elijah climbed to the top of Carmel, bent down to the ground, and put his face between his knees. 'Go and look toward the sea,' he told his servant. And he went up and looked. 'There is nothing there,' he said. Seven times Elijah said, 'Go back.' The seventh time the servant reported, 'A cloud as small as a man's hand is rising from the sea.' So Elijah said, 'Go and tell Ahab, hitch up your chariot and go down before the rain stops you.' Meanwhile, the sky grew black with clouds, the wind rose, a heavy rain started falling, and Ahab rode off to Jezreel. The power of the Lord came on Elijah, and, tucking his cloak into his belt, he ran ahead of Ahab all the way to Jezreel." May the Lord bless the reading of His word. I really love our passage for today, mga bugto, because it's about one of the prophets of the Lord who is very zealous para kan Lord. He is very bold para kan Lord. He is so prayerful. Parahon hiya it nakilala nga prophet ha Bible nga kape-prayerful niya. Tanan nga stories niya dida Bible, may prayer hiya. Pero usa la an waray gin-grant nga prayer niya. An mamatay hiya. Nga nag-pray hiya nga, "Lord, pataya na la ako." Amo la adto an prayer nga waray i-grant ni Lord ha iya. But the rest, mga bugto, gin-grant ni Lord kasi it is on His will or according to His will. Ayan. So, ini nga prophet, ano, hiya la an prophet who did not die, who went to heaven through a whirlwind. Amazing, ano? Ano daw la it feeling nga aadi ka la, tas tigda ka la na, na-whirlwind ka na la, waray ka mamatay. Grabe, ano, ka-amazing, ano, iton waray ka maka-experience hin kamatayon. Dumiretso na hiya ha heaven. And that is Prophet Elijah. So this is our character, main character for this morning. Hi Prophet Elijah. Mga bugto, Prophet Elijah's name is based on the Hebrew term, which means Jehovah is my God. Nga nakikita man gud ha iya kinabuhi, ano, nga he is a prophet who really tells that Jehovah is his God. Amazing, kay it imo ngaran nagsisignify hiya kun ano ka nga klase nga tawo. Hi Aika, it iya meaning, it iya ngaran, love song. Pag makilala mo hiya, grabe daw it iya love. Amazing. Amazing. Ayan. So, hi Prophet Elijah, mga bugto, he is like Moses because he is the prophet who stopped the Israelites to worship other gods. Ngan makikita naton ini ha aton passage for today, mga bugto. Did you know Elijah killed 450 prophets of Baal? Ginpatay niya, ginpa-seize niya an 450 nga prophets ni Baal. Kon nahinumduman niyo, hano, mga bugto, an storya nga nagkamay-ada hin face-off or showdown between hi Prophet Elijah and the prophets of Baal. Tapos, an nagdaog, of course, hi Lord. Kasi, kon hin-o kuno an makapagpalaga han haring han wood, amo an ungod nga Ginoo. Tapos didto, ha kabilang kampo, 450 na baya ito nga prophets. Tapos, from morning till afternoon, till afternoon, till evening, sumayaw na hira, nagginuliat na hira. Tapos adi hi kuan kay marungot-dungot hi Prophet Elijah. Ano kuno, hain na kuno it nga iyo kuan? Guliat pa, guliat pa. Ay, man kuno it iya, nakaturog ada kuno, bangin kuno busy it nga iyo Ginoo. Nasik talaga iya. Tas asya do waray talaga. It was silence. Waray may nag-respond. Nobody paid attention. Meaning, waray talaga, diri ungod talaga an Ginoo nira nga ginatawag hi Baal. So, ayan, but the Lord, ginpakita niya, ginbutangan pa pa gud ito ni Elijah hin tubig an sungo. Hin-o ba it magpapalaga hin kalayo nga bubutangan anay tubig? Di ba waray? Kay diri talaga ito malaga. Pero Elijah, to show God's glory, he poured out four large jugs of water didto han wood. Ngan lumaga la gihapon. Lumaga la gihapon. And it shows that God is really God. Hiya talaga an ungod nga Ginoo. And after that story, amo na iton aton passage yana. To understand pa, hano, our passage better, let's trace back to what had happened before our passage. This one is Ahab. This is King Ahab. He is the son of King Omri, an naglabay nga king. So it was King Omri. Hi King Ahab, mga bugto, he did what was evil in the eyes of God, just like his father, King Omri. However, mas malala hi King Ahab because he did not just do things that are evil in the eyes of God by sinning, but gin-marry pa niya hi Jezebel. Hi Jezebel nga amo an nagtutdo ha iya to worship Baal and Asherah poles, mga iba nga gods. So kamo, gaasawa kamo, pili ay, anay. Praise God. Ayan. An diri la ito, hano, mga bugto. Tungod kan King Ahab, because he worshipped other gods, the Israelites worshipped other gods too. Sumunod pati an mga Israelites. Because of this, ano sa tingin niyo an mafe-feel han Ginoo? Of course, it is heartbreaking. The Lord was the one who delivered the Israelites from the hand of slavery in Egypt. And then, He was the one who provided for them. He is the one who took care of them. Pero, ikadamo an Israelites bumaya nga nagpili hin iba nga ginoo. We think it is really heartbreaking, mga bugto, para kan Lord. Grabe, grabe, hano, an mga Israelites. Pero kung grabe hira, amo liwat ito hi kita, danay. That is what we do sometimes ngada kan Lord, ano. Ayan. Because of this, because of the Israelites worshiping other gods, an ginhimo ni Lord, the Lord spoke through Elijah. Ngan ginsiring ni Elijah kan Ahab, "There will be no dew nor rain these years, except by my word." Because God was roused into anger tungod han idolatry han mga Israelites, gin-cause ni Lord nga mawara an uran ngan magkamay-ada hin drought ha Israel. This is what happened, mga bugto. Ngan, an naghatag hini nga mensahe ngadto kan Ahab, hi Prophet Elijah. So there was drought all around Israel. Nagkamay-ada hin sobra nga kapaso ha Israel. Kon kita naka-experience, ano, hin drought ha Philippines for 5 months, 4 months to 5 months, hira 3 years and one half an ira na-experience. Mas intense. The Lord cut off the rain and caused drought because the Lord saw that the people start depending on other sources than God. Again, mga bugto, the Lord cut off the rain and caused drought because the people started depending on other sources than God. Ginpili han mga Israelites an iba nga butang. Bugto, if there are things that the Lord has cut off in your life, it is because He will never allow you to depend on other things that will not sustain you. You might ask, "Kay ano daw la na-cut off ini nga tawo ha akon life? Kay ano daw la na-cut off an opportunity sa akon life? Why is this career cut off ha akon kinabuhi?" Bugto, because that very thing will not sustain you. That very thing will separate you from the Lord. Yayaknon man naton, hano, "Lord, kay blessing gad ada ini hiya. Kay ano mo gintanggal an blessing ha akon?" One thing I have learned about what blessing is, is that blessing is if it draws you closer to the Lord. So if it does not bring you closer to God, it is not a blessing. Again, how we define blessing should be this: if it draws you close to the Lord. Yes, money is a blessing. Is it? But if it causes you to stumble, ngan mawara ngada kan Lord, diri na hiya nagiging blessing. May usa nga businessman. Nagrereklamo na an iya asawa kay diri na kuno niya naaataman an iya business. Kay nagpre-pray na la hiya. Tas nasiring man hiya, "It prayer kuno, amo kuno ito akon main nga business. Ini kuno nga akon business, sideline ko la kuno ito. Kay amo an source han ak pagkaon." Pero an iya main business is prayer. Bugto, let our hearts become like this businessman, ano? Nga ginkikita niya nga the most important thing ha iya life is hi Lord. It is his greatest blessing. I am so blessed han bag-o nga kanta ni Kari Jobe. an daily bread. An nasiring, "Lord, let me seek your face before I seek your hand." Bilngon ta anay hi Lord before han mga blessings ngada. Let us seek His face first before we seek other things. Ayan, again, blessing is this, if it draws you closer to God. It was cut off by the Lord from your life because it has not become a blessing ha imo. This brings us to our passage. Elijah said to Ahab, "Go eat and drink, for there is the sound of a heavy rain." So hi Elijah, sumaka hiya ha top han Carmel, ngan nag-bend down hiya ha ground, ngan ginbutang niya an iya face between his knees. Before our passage, mga bugto, we know that Elijah was hated by King Ahab. Kay ano? He was the one who brought the news that there will be drought in the whole Israel. Ngan ma-understand ta, no, hi King Ahab kung kay ano hiya nauurit. Kasi the drought was so severe in Samaria that they needed to roam around Israel to find grass para la may makaon an ira horses. Kailangan pa nira mamiling hin grass. Ngan, economically, grabe talaga an effect ha Israel. Ngan kanay man ito mabanda, of course, ha iya as king. Hiya an nai-stress, ngan hiya an mai-stress because he was the king. Asya, mauurit gud liwat hiya kan Elijah. Amo ito an rason kung kay ano gin-allow ni Lord nga hi Elijah mag-hide somewhere in Kerith Ravine. Didto ni Lord ginpa-hide hi Elijah. And Elijah was hiding for 3 and one half month didto hito nga lugar because of the drought. But hini na ha aton passage, makikita naton nga hi Elijah, gumawas na hiya, ngan nakiistorya na hiya kan Ahab, ngan diri la ito, sumaka pa hiya ha Carmel. Waray na hiya matinago. The restoration work of the Lord begins when we stop hiding. That brings us to our first point. It's time to stop hiding. Ha mga past months, lingid sa ating kaalaman, na we have experienced something, ano, all churches of today have experienced. Spiritual drought, spiritual dryness. We come to church, but there are many seats that are vacant. Na-hurt kamo hito, mga bugto? Masakit, ano, pag nakikita mo, hala, guti na la liwat kami yana. Attending the church and cell groups have become an option instead of a must. An aton mga journals, baga-baga na hiya han aton mga wallet, waray sulod. An aton mga prayer time, an aton devotion, an aton Bible reading, nagkaluya na gihapon. And many of us, even mga cell leaders, hain didi an mga cell leaders, hain didi an mga ministry leaders, and even the primary leaders, mga bugto, naka-experience hini. Can I hear an amen? Di ba? Naka-experience kita hini, and maybe some of us, aada la gihap hini nga situation. Spiritual dryness can manifest through this. Lack of passion for God. Waray na an dati nga, makadto ako ha church, mag-uuna ako, early ako, kasi I want to hear the word of God. Pero yana an nangyayari, ano, makadto na ako pag tikaharani na matapos an sermon. Or ha cell group, mag-iisip ka pa, anay, ano daw lat maupay yana nga masakit ha kuan para iyakan ko kan cell leader. Masakit adan, man ko naman adto iyak na, masakit ak ulo. Tiil naman. Nawawara na an lack of passion for God. Hain na an aton spiritual fervor? Maaram ako, maaram kamo hit akon ginyayakan, kay ngatanan kita naka-experience nga passionate ngada kan Lord. Han nagtitikang kita. Han mga times nga sobra ta ka-in love kan Lord, waray na dapat may pumirit ha aton, nakadto kita. Masha-shock na la ngani it sa leader, hala, nag-grow na la hiya. Di ba? Pero yana, bugto, nawawara na an passion for God. Decrease in spiritual appetite. Makuri na makakapot hin ballpen ngan hin notebook ngan magsurat. Relate? Makuri na, hano? Pero han una, dara-dara mo nim Bible, bisan kumain. Insisinugad mo pa ngani. Husay. Di ba? That spiritual appetite nga bisan ka kumain, worship songs it imo ginkakanta. Pero yana pag ginsha-shuffle na ngani, hala, may pantropiko na. An spiritual appetite, hano, mga bugto, nga kon nakikiistorya ka, pirmi hi Lord it nagawas it imo baba. Nga bisan an iyo giniistoryahan about han liga, han NBA games, NBA finals, nai-insert mo hi Lord. Pero yana, ginhihika-i-insert hi Lord, diri na nai-insert. We miss those times nga all conversations are salted with the Word of God. We miss those moments, ano, nga wherever you go, wherever you go, you're always smiling. You're always sharing the Word of God, even with the tricycle drivers, even kon hin-o man it nakakatapo. Karuyag mo la ngani tagan tanan nga tawo Bible. Di ba? The spiritual appetite. Moral compromise or complacency. Ini, kuan kita han una, ano, ito ngani nga, na-stand talaga kita han aton mga prinsipyo. Nga, ako, diri talaga, masiring ka, ako diri talaga ako mag-aano, ma-conform nga, bisan it hira magsusugad na hito, aw! Ano ito? Mag-iinom? Gora la. Gora la kamo. Pero ako didi, para ako kan Lord. So, ba iton? Pero yana, hala, go, go, go kita. Or di kaya, an compromise, ano nga, high school, about han exams. The pressure is real. You have to pass. And the notebooks are all open. So what do you do? But you turn your eyes around and get the answers from there. Pero han una, bahala na la ini ma-zero. The moral compromise and complacency. And adi pa, feeling distant from God. Bugto, we are as close to God as we choose to be. So if we feel distant ngada kan Lord, maybe it's us nga nagdistansya. Maybe it's us nga humarayo ngada kan Lord. So there is a feeling of distance from God. Bugto, I am pointing this out because I am not condemning you. No. No one is condemned in Christ Jesus. But to let you know that you have come to the right place. You have come to the right place, and every one of us have experienced all of this. Ngatanan kita naka-experience hini ngatanan nga spiritual dryness, and all we need is Jesus. We need Jesus. I need Jesus. You need Jesus. Who needs restoration here? I need restoration too. Ngan yaknon ta yana, Lord, ako ini. I need restoration. Ako ini nga tanan. I need restoration. I am acknowledging this, nga ako ini nga tanan. And I need you. And if you want to be restored, mga bugto, you know what the truth is? You have to do something. We have to do something about it. When you are spiritually dry, you don't want to pray, you don't want to just go to bed, pray, and sleep. No. When you are spiritually dry, you have to do something about it. You have to be proactive about it. You are just as spiritual as you want to be. It's normal, hano, to experience spiritual dryness. Normal po hiya, mga bugto. But it is not normal to stay there. It is not normal to dwell on that place. You are just as spiritual as you want to be. The choice is ours. Aadi ha aton an desisyon if we want to be delivered by this spiritual dryness or karuyag ta la magstay. And if you decide and choose to get out of that spiritual dryness, you have to do something. Yakna ha imo kalugaringon, maguol na mag-stay hini, mag-stay dinhi. Maguol na nga maging dry. Maguol na nga anhi. Diri na ako, kakakapoy nga waray ak ginhihimo para kan Lord. And you have to stop hiding. You have to say to yourself, "Enough is enough. Tama na, Jessa. Tama na. Tama na hadto nga time. Maguol na." Di ba maguol nga aada kita ha same place, sa same situation? Especially kun dryness ito. Yaknon ta yana, maguol na magstay hini nga situation, Lord. I want to be used by you mightily again. Lord, I want to come to church nga early because I am excited to hear the word. I want my every conversation to be filled by the word of God again, Lord. Kay ruyag ko gamiton utro an akon pag-aram para makag-share han word of God. Let's desire this, bugto. Let's say, tired na kita nga himuon an aton kinabuhi nga cycle na la all over again, utro-utro. Ngan, let's desire ngan to make Jesus smile again. Ngan ito ba nga magkamay-ada utro intimate relationship ngada kan Lord, nga ma-smile ka bisan hain ka, nga bisan masamok na an aada imo kapaligiran, may kalipay ha imo kasingkasing kay aada ka ha Ginoo. Let's desire that again. Let's go out of that dry season. Let's decide now and let's do something. Let's do something. Do not settle in your situation. Do not settle in that situation. Do not stay in that grave you are in right now, because that is not God's will for your life. May-ada will hi Lord ha imo nga He's going to do something great in your life, and He's not going to show that to you if you're gonna stay there. You know what? The comfort place and the comfort zone is a dangerous place to be. Because there is no growth there. Ngan ano tawag hit diri nagro-grow nga butang? Patay. Patay na ba ito nga imo kasingkasing? Patay na ba it nga im sapit? There is no restoration in that dry place. Waray restoration hito nga desert place. Kun maghinulat ka la ngada, waray mangyayari. So get out of that place. Decide now and do something. Decide nga ma-overcome mo ini nga mga butang. Hi Elijah, he could have stayed didto hadto nga iya gintataguan. He could have stayed there. Kay ano? Because the Lord provided for him every day with the food that he's gonna eat. May raven nga ginpapadara hi Lord to bless him with food, to provide food for him. Pwede la hiya mag-stay ngadto. Pero, bugto, you are comfortable, but you are not living out your purpose. What good is that? Again, you're comfortable, but you're not living out your purpose. What good is that? Ano it maupay hito ngada? Butterflies. Na-amaze ako hit mga butterflies, ano? Hin-o dinhi mahilig butterflies? Hi anak. Hi anak Sarah. Their purpose, mga bugto, is amazing. Makikita ta la, no, pipina-pretty la hira, pero may purpose hira. Their purpose is to pollinate ha other plants. So, an ira ginhihimo, mga bugto, gindadara niya an mga pollens from one plant to another. And you know what's the effect of this? Because of what the butterfly does, nagpro-produce hin new seeds and fruits, vegetables, and flowers. Ka-amazing, ano? Kadadako nga nira purpose. Grabe it ira purpose. But, what if kun nag-stay la hira ha cocoon? What if kun nagyakan, "Diri ako makawas, didi la ako"? What if they stayed in their cocoons and did not go out? Will it be able to live out its purpose? No. Mabubuhi ngan mamamatay hiya nga waray niya ka-live out an iya purpose. Ngan what do we call that kind of life? A useless life. The butterfly comes out of the cocoon and it becomes purposeful. Ngan adi pa, when a caterpillar stops hiding in a cocoon, it becomes a beautiful butterfly. Bugto, what makes you beautiful is not your outer appearance. It's your purpose. Again, what makes you beautiful is not your outside appearance, but your purpose, your testimony, and what you do for the Lord. That's what makes you beautiful. Ngan, this is what struck me the most, ano, ha life han mga butterflies. Kasi yana ko la naadman, nga it butterflies, they only live for 1 to 2 weeks. Sugad la ka-short it ira lifespan. Namamatay dayon hira, ano? Ngan ha ira guti nga lifespan, nakag-spread hira hin seeds. Nga nakag-multiply hira hin fruits, hin vegetables, hin flowers in 2 weeks. Grabe, ano? It ira purpose. Sugad aton, bagat reminder hira aton, ano? Nga we too are short-lived. Guti la it aton lifespan. Ngan mas nagtitikaguti ngani hiya, han una naabot pa 80, kita yana, mga pira na la, di ba? Guti la it aton lifespan. So make sure nga diri ito masayang ha paghinaid. Make every day count. Spread seeds one day at a time until your last breath. Sugad han ginhihimo han butterfly. Amazing, an butterfly. Thank you, butterfly. Hi Elijah, no, he stopped hiding and he went to the Carmel Mountain to bow down. Kon makita kita utro ha aton verse, nag-bow down hi Elijah didto ha Mount Carmel. Ngan, amazing an iya position. Hala, na-over, kuan na iya. Amazing an iya position. He bent down to the ground. Imagine na la niyo, no? And put his face between his knees. Grabe nga ito nga pag-lower down, nga pag-humble niya. Bugto, his position shows us that he is humbling himself before the Lord in repentance. He was not just praying for the rain. He was humbling himself. We see that through this position. His outward position shows his heart's position before the Lord. Nga sobra niya ginhumble an iya kalugaringon before the Lord in repentance. Bugto, we have to realize that at some point, we are responsible for the dry season we are experiencing. We cannot blame just anyone, or maybe the situations we are in, or maybe the experiences. No. Because the choice is ours and we chose to be in that spot. We must take responsibility nga kita mismo an rason kon kay ano kita naging dry. We have to admit it fully nga nakaka-experience kita hin dry season because of our poor decisions. It didn't just happen out of the blue. Our dryness is caused by the poor choices we made, little compromises that soon affected our relationship with the Lord. Not attending the cell group one time, which became a habit. Not reading the Bible, journaling, praying, finding time for God because of one time nga naging dire-diretso na. Deeming others more important than Jesus. Desiring other things more than Jesus. We have created idols for ourselves. Hi kita an naghimo han idols para ha aton kalugaringon. Bugto, here's the thing. If God is not sitting at the throne of your heart, then something else is. And you have to identify what that is. Is it other relationships? Is it career? Is it yourself? Because there should be always someone in your throne heart, in your heart throne. And if it's not God, it's something else. So choose to put God at the throne of your heart. We have to own up to these mistakes, bugto, and repent and make Jesus the Lord in our hearts again. Kailangan ta hin repentant nga kasingkasing. Di ba, nasiring hi Lord, "If my people would just humble themselves, I am going to heal your land." Maybe our place is desolate because the hearts are not too humble to ask for God's forgiveness. Maybe our land is desolate right now because we are too proud. We have to have a repentant heart before the Lord. Just like Elijah, he put his position so low for the Lord to see how repentant he is. And knowing Elijah, bugto, he is a very victorious prophet. Imagine na, dako an iya nahimo para kan Lord. Pero still, he was humble to bow down before the king. Because no amount of victory or breakthrough should make us proud. kon may nahimo man kita para kan Lord, it's the Lord in us. And should not be the reason para may-ada kita igkahambog. Ha akon, ano, mga bugto, I have experienced this. And I admit nga grabe talaga an naging dryness liwat ha akon han past months. Especially ha, ano, aspeto han pag-cell group, ha relationships, sa pagpatubo han mga relationships. Because sa nature han akon trabaho, naging introvert ako. Ambot kon napansin ito niyo, pero, but feeling ko, diri na talaga naggagawas-gawas sa balay. Karuyag ko nga aada na la ako balay. Tapos, but waray na ako vigor nga makig-upod mga tawo, makiklakat mga tawo. Sugad hiton, ay, bagat bet ko na la aada la ha balay, tas kami la ni Mateo. Naging introverted ako, ngan. Baga hin kakaiba hiya akon kay people person man gud ako, tas bagat nakikighalubilo ba ha mga tawo most of the time. Pero yana ko talaga na-experience nga bagat feeling ko, baga hin diri naman ako nahikagagawas. It was enough for me that I am home and I can go out la kon may-ada service. Nagawas la kon may-ada cell group or may-ada service. Ngan after ito, okay na ako utro ha balay. But I am not, but I was in my comfort zone that time. I do not go out with people that often, even dates with my cell group members. Bisan ha pakipag-date ha mga cell members ko, bagat diri na liwat ako nakakalakat liwat ha ira. However, the effect was enormous ngay-an. Dako an iya effect, mga bugto. Nga nag-isolate ako ngan, baga hin, nagsarili la ako han akon kalugaringon. The number of the members who attend our cell group became lesser and lesser. Mas nagtikaguti. Ngan, it's all because yana ko la na-realize, diri ngay-an ha ira an problema. Ha akon. Kasi I lost connection with them. Nawara an akon connection ha ira. I thought okay na nga igmi-meet ko hira once a week ha cell group, pero diri ngay-an okay. Maaram ako ha akon kalugaringon nga may dapat ako himuon. Pero I still chose to hide. Nag-hide la gihapon ako. Tapos, ha usa nga amon mga conversations, hi Jeff, na-open ito niya ha akon. Pero waray ako mag-open ha iya bisan ano. Out of the blue, ginyakan niya akon. Nga nasiring hiya, "Malski, oh, say, an design." Malski. O, ginkuan na la, ginnguyot. Malski. An design ni Lord ha aton is to live as a community. Nasiring hiya akon. Pasimple la na-rebuke. Sayang kuno an opportunity nga makag-share ka han imo testimony. So, asya adto niya ginyakan ha akon. Tas, ha akon naman, baga hiya hin confirmation. Kasi before that, God was already talking to me and tugging me with that part han akon Christian life. Ngan, ayan, napapansin kasi kuno ako niya nga waray na social life, ngan gawas-gawas. So he encouraged me and said in a gentle manner nga, amo iton. Ngan confirmation hiya akon. Ngan after ito, ha amon cell group, han Chosen Ones, an topic ni Mama Celine is about intentional discipleship. That in cell groups, relationship is the most important in producing disciples. An relationship, diri la hiya mabubuo through teaching and preaching, but in immersing your life into their lives. That is how you create true disciples. Ngan, didto na. Amo na ini. Nasiring ko na nga time na gud ini nga dry area ha akon life nga ma-restore. So, last week, ano, mga bugto, I started with this journey nga otro iggawas ko nga kalugaringon. Ngan ig-share an akon life ha iba nga tawo. Kasi, di ba, ha Acts, the Christian believers eat together. They live their lives together. They share what we have with one another. Ngan ito nga butang, nangalimtan ko hiya. Ngan grabe hiya nga rebuke ha akon. And last week, mga bugto, I am blessed and I praise God kasi I already started this journey again. Ngan ini an mga nangyari ha akon last week. Nag-bonding kami han amon cell group last 2 weeks. Nag-bonding kami han amon cell group. Tapos, han worship team. Tapos, nagkaistorya na kami ni Ate Tintin. Tapos, nakilakat na ako han amon high school classmates. Ngan maaram kamo it akon nickname didto ha amon group chat, "Magparamdam ka, Jessa." Maaram it Ate Sarah. Tapos, after hito la, na-insert ko pa hira, kuan, Doms ngan hi Razel. Ngan na-amaze la ako, mga bugto, kasi kasiring ko makuri hiya. Kasi I thought, waray ako maiistorya nga testimony. Pero, once you show up, God is faithful that He would put the words in your mouth. Ngan diri la ikaw makakag-bless, mabe-bless ka gihapon. Mabe-bless ka han presence han iba nga tawo. I am thankful, mga bugto, hano, because when I shared this ha amon cell group, it was like a freedom ha akon. Kasi ha amon nga chosen ones, akon klase nga diri ko gud gin-share an akon weakness, bagan sa dito. Pero that time when I shared an akon part hini nga nag-i-struggle ako, I am blessed kasi it was a release for me, and at the same time, na-realize ko, diri man ngay-an malain ig-share mo tim vulnerability. Kasi, an pag-approach nira Mama Celine, pati na ak mga cell members, bagan ginbuligan ako nira and they supported me. They did not judge me because of the experience I went through. Tungod han ak pagkakaluya, tungod han akon pag-isolate. Instead, I experienced han acceptance. Ngan, maybe you can also do that ha iyo cell group, mga bugto. Maybe it's time for us to show our vulnerabilities too. And to say ha aton cell group leader, "Nagkakaluya ako yana." Kasi ito nga imo yayaknon, bugto, it's an open door for help to pour out. For help to pour out. Going back to our passage, Elijah is praying for the rain. Then, adi an nangyari, habang nagpe-pray hi Elijah han rain, he said this to his servant, "Kadto kuno and look towards the sea." Tapos, kumadto naman ini nga iya servant. And then, the servant went back to him and said, "There is nothing there." Waray man didto uran. Mahawan la gihap an sky, the same as what is 3 years ago. Waray nangyayari. Ngan ano niya kan ni Elijah? Balik ngadto. Not only once, not only twice, not only four times, but seven times. Seven times he said, "Go back. Balika didto. Kitaa ngadto kon may uran." And six times, waray. Pero waray hira mag-stop. And on the seventh time, a cloud as small as a man's hand is rising from the sea. The servant looks and does not see rain. So what does Elijah do before han seventh time? Did he give up? Did he stop? He did not. Press on until you see a cloud. Press on until you see an outcome. Ayaw pagsuko ngada ma-move mo an heavens. Don't stop until you see an outcome. Look at verse 43. Elijah prays again and again and sent his servants to look again. But again, the servant does not see anything. So Elijah did it for seven times. Ngan waray mag-stop hi Elijah until he saw a cloud. Elijah is not only praying God's will. He is praying God's will repeatedly. It doesn't mean that you're praying God's will, that God is going to give you that immediately. Because just like what happened here, yes, it is God's will nga umuran, pero waray ni Lord ighatag dayon. The response of the Lord was not immediate because He wants to see persevering heart nga magpapadayon, nga magpre-press on, ngada hit may mahinabo. Baga bagay ini story han mga bugto, han ginhimo ni Elijah, han kan Jacob, han nakig-wrestle hiya han angel of the Lord. Nga, "Lord, I am not going to go out of this place until you bless me. Diri ako mabalhin, diri ako mamimiling hin iba. I am not going to put my stare on other things. I'm just going to be here, wait for you until you do something in my life." Nakig-wrestle hi Jacob kan Lord. Nga nakig-wrestle liwat hi Elijah kan Lord. Bugto, Elijah was determined. Elijah was determined to stay there. Bisan pa ito mag-iniha. Bisan waray hiya may nakikit-an nga progress, nga may nahihinabo, bisan pa ito umabot ha 30 nga times, he was determined to stay there and wait on the Lord. He was determined. This is why Jesus tells a parable ha disciples nga ayaw kita pag-lose heart and let's continue to pray. Persevere in prayer, watching in it with thanksgiving. Bugto, amo ini an ginhimo ni Elijah. Nagpre-pray hiya. Tapos mabalik na naman an servant. Kikit-on niya didto an langit. Magpapasalamat hiya kan Lord. Magpre-pray na liwat hiya utro. Tas uutrohon na naman niya. Waray hiya humuyo ha pag-ampo. Waray hiya humuyo ha pag-ampo. Restoration doesn't happen overnight. Restoration is a messy process. Diri hiya nahihinabo one time, big time. Siring pa ngani ni Victor ha iya last nga preaching, it is not a one-time event. Restoration will not just happen when you read the Bible one time. You have to make it as a daily commitment. Restoration doesn't happen when you just attend the cell group only once. You have to make a commitment. If you want to be restored, you have to commit to it 100%. Amo na inin sinisiring naton, mga bugto, nga may dapat kita himuon out of this dryness nga may-ada kita. Kasi aadi la talaga ha aton an choice. Sugad han servant. An servant, mga bugto, nagdinalagan hiya. Diri baya harumamay nga madalagan ka, masaka na naman ngadto, tas mabalik ka na naman didi. Diri la ikausa. Ikapito niya ito himoa. Ngan kon ikaw an aada posisyon han servant, maguol ba? Maguol. Di ba? Sugad ito ha aton mga spiritual disciplines. Bugto, makapoy mag-maintain. Makapoy maging consistent ngada kan Lord. Journal three times. Makapoy. Pag-pray nga iko-commit mo ha pagtikang mo, diri madali, mga bugto. You have to discipline yourself, and discipline is like a crooked line nga gin-i-straighten mo. Masakit. Makuri. Sugad han servant, makapoy, makuri, pero persistent hiya. Waray hiya sumuko. Bugto, it's a sacrifice. Our life should be a sacrifice para kan Lord. Usa la nga bahin an paghimo han spiritual disciplines. How about an laying down han mga butang ha imo kinabuhi nga nagma-matter? I-challenge mo ngani imo kalugaringon hano nga mag-early ha church. Baa, diri ito harumamay. I-challenge mo ngani nimo kalugaringon nga diri ka magmi-miss out hin pag-journal. Diri ito harumamay. Nga diri mo ma-miss out an imo prayer life, imo devotion ngada kan Lord, diri ito harumamay kay ano, na may mga trabaho kita. May mga ginhihimo kamo iyo mga kalugaringon nga panimalay, may mga kanya kita nga responsibilidad, ano? Diri makuri. Aw, diri madali. Karuyag mo ba an restoration? Again, gustong, gustong, gusto mo ba ang restoration? Sure ka? Karuyag mo? Bisan pa pagpinasak-on ka ha bundok seven times. Bisan pa ig-challenge ka nimo sa leader. Amen. If that's a yes, kung kaya ngan gustong, gustong, gusto mo talaga ma-restore, adi it aton hihimuon. Pagpa-challenge kita ha aton cell leader. Again, kung karuyag ta talaga ma-restore, mga bugto, accountability is important. Pagpa-challenge kita ha aton cell leader. Ate, i-check akon journal. Ig-present an imo kalugaringon ha imo cell leader. Kuya, ig-check akon attendance during services. Let's challenge ourselves. Bugto, these are just little things. And we may say, hano, mga bugto, nga outflow na la ini han aton personal nga relationship kan Lord. But these are the disciplines that sometimes are the saving grace for us to draw nearer to the Lord. Di ba? Mga bugto, kasi sometimes talaga, diri naton nadidisiplina an aton mga kalugaringon. And we need accountability. Kailangan ta hin bulig. Kailangan ta han bulig. Kasi kapag waray may nagkikita, madali la magyakan, maya na lang. Tama, tama. Tama. Siring pa han amon cell group, ano ni Mama Celine? If you will not be challenged, you will not commit. Kon diri ka ig-challenge, diri ka magko-commit. So, bugto, if you are really committed, an mga nagyakan kanina nga, siguradong sigurado, gustong, gustong, gusto nilang ma-restore, magpa-challenge na tayo. 8:30 AM. Amen. I am so fond of watching mga lifestyle nga mga shows nga about room transformation. Nakikita kamo ito? Ito ngani nga ginaayos an kwarto, ginpapaupay. Na-amaze ako ito magkinita kay, kumbaga, from kuan talaga hiya, rags to riches, from hell to heaven. Kumbaga, sugad ini an example ito. Hano, ungod ini nga nangyayari ha USA. You know what, mga bugto? Grabe ngadto it issue ha ira, hit paglimpyo ha ira mga balay. Kasi they're too busy. You know what? They don't do only one job. They do three, four jobs in a day. And they don't have time anymore to clean their houses. So, an ira hinihimo kapag may birilngon hira, ginahalungkat pa it nira ngada it kailaruman. Di ba kitaa la niyo? Ngan, may mga shows ito nga nakadto hira han mga pinaka, bagat kakaiba nga mga panimalay, ginaayos nira. Tapos, amo ini nagiging, di ba, hain it mailiwalas, hain it maupay pagkit-an, di ba, kaupay umuli ha balay nga malimpyo. Nga bagat, ala, makaka-rest ako. Makaka-rest ka ba hini nga lugar? Bagan diri ada, ala ka, gulpi. Ayan, so, may-ada tinatawag nga three things nga ginhihimo para hit room restoration or renovation. Ngan, an una iton tinatawag nga gutting. Getting rid of the things that are not needed. Kailangan pananggalon an mga butang nga mga di na kinahanglan. Didi ha Pilipinas, especially it aton mga parents, master hira hit mga antiques. Bisan it mga gudti nga gudti nga butang, diri ini pwede ihapil, ha? Ayaw ini ighapil. Didi ini ngatanan. Nakaka-relate ka man iyo mga panimalay, no? May mga gudti-gudti nga mga butang nga bagat kay yan, nagkukuan naman ini, buburublag. Pero adi pa niya photo frame. Di ba, mga sa dito, kay iya naman nga baso, nagiging yellow na hiya. Pero aada la gihapon. Diri la gihapon nawawara. But, bugto, kailangan kuno naton mag-declutter. Kailangan naton mag-declutter. Especially yana, maupay na it mga minimalist nga klase nga mga balay. Ito nga diri damo an mga butang. So, mas makakabulig pa kita ha iba, kay ido-donate naton. At the same time, an mga na-remain na la, it mga importante na la nga butang. An mga importante ngan nagagamit pa nga butang. So, declutter, declutter na tayo. So, ayan, amo ito it ginhihimo kapag nagre-renovate kita. An sugad la ito aton spiritual life, ano? Kailangan mag-declutter na kita. If you want to be restored, may mga butang nga kailangan mo na igtanggal ha imo life. Bisan sa tingin mo magagamit pa ito, kun diri na hiya nagagamit, diri na hiya purposeful ha imo life, ginpipirit mo na la, tanggala na la ito. Tanggala na ito, bugto, kay nakakaulang la ito tim pangita. Nakakaulang la ito hiya hit imo kinabuhi. Nakakaulang ito hit imo restoration. Bugto, if you want God to restore you and to put back things in your heart that are godly, that are righteous, that are pleasing to Him, kailangan maging empty ito anay. So, kailangan may tanggalon ka nga mga butang. Are these relationships? Are these desires? Tanggala ngan ig-declutter na ito. Ikaduwa, laying a foundation. May-ada tawo nga nagche-check anay before man butang hin gamit. Kikitaon kun okay pa an salog, kay kun diri na, aayuson anay, sisiguraduhon nga an bubutangan han mga gamit is kuan hiya, firm foundation, maupay, ngan diri magbuburublag. Nasugad iton ginhimo nira Art ha akon kwarto, ginbutang panluhoan anay nira Romeo, aw, ginpanluhoan lugod. Ginpantakpan an mga luho didto, kay an mga yatot, mga kuan, an mga tango, mga bongga. So, asya adto, ginpankuanan anay nira, tapalan. Para masigurado nga okay didto an bubutangan han mga gamit. Ngan, sugad la ta aton Christian life, mga bugto, ano. Let's make sure that our firm foundation is the Word of God. That the truth of the Lord is our foundation. nga balyoan ni Lord an mga lies sa aton hunahuna han mga truth han Ginoo. That's how we are being restored. Kailangan ig-make sure naton nga hi Lord an foundation. Ngan ikatulo, harom restoration, beautification. Adi na, an pagpapaupay na. And this is when you install things that are good. Ginbubutang mo na dida an mga magagamit mo talaga. Ngan, you know what? It is very helpful nga it imo mga gamit, bisan guti la hira, may-ada hira hin specific place. May specific place hira. Kasi, baga hira hin balay nira, ano? Para diri ka nalilisang ha pamiling. Ngan at the same time, diretso mo la nakukuha. Ngan maupay la hira pagkit-on, they should have a home also, kuno. It mga guti-guti nga butang ha imo kwarto. Ngan sugad gihapon ha aton, hano, mga bugto. This is the time that we put the good things that are helpful for our spiritual growth. Part hiya han restoration ha aton. Ano nga mga spiritual disciplines an kailangan ibutang? An angay la nga mga activities nga ibutang ha akon kinabuhi. Ngan diin hira nga part, ano dapat an ira ig-take up nga place ha akon kinabuhi? So that's part of our restoration. Makikita naton, hano, nga restoration is really a messy process. Kasi before ito mahingadi, it was a lot of work. Damo nga trabahoon anay an ginhimo. But we are sure that He will make something beautiful in the end if you will not give up. What if, bugto, nag-give up hi Elijah ha ikaunom nga pagbalik han servant? Mare-receive ba nira an rain? What if sumuko liwat an servant, masiring hiya, "Elijah, diri na kasi na, mag-uul na. Ikaunom na ak balik, ay na hini. Tama na, tama na." Paano kon sumuko liwat an servant? Bugto, we need to keep pressing on. Kasi restoration is something or is a prayer that God will not deny. Again, restoration is a prayer that God will not deny. More of Jesus is a prayer that God will never turn down. So keep pressing on, mga bugto, ngada mag-overflow ka, ngada maabat mo utro nga, "I am restored, but I will keep on pressing on." More of Jesus is a prayer that God will surely answer if you do not give up. And if you do not give up, you will see restoration happening in your life. Slowly, everything that the enemy has stolen, God is going to restore ha imo life. The joy, the peace, the godly desires, the purpose. God is going to restore it. And you will see a cloud. You are going to see a cloud. Ngan bisan guti la ito nga imo nakikit-an, mga bugto, it will grow into something big. Do not underestimate your God, bugto. If you are praying for restoration, and if you do not give up, God will not just send you rain. He's going to send you a storm. Makikita naton, mga bugto, kon paano ini ginhimo ni Lord. The sky grew black with clouds. The wind rose. A heavy rain started falling. Mga bugto, nagtikang la hiya ha very small cloud nga sugad kuno kadako han kamot han tawo. And that cloud grew into something big. Nga nasiring ha iba nga translation, the sky went black. From a small cloud nga sugad hini kaguti to the vastness of the sky, that is what God is intending to pour out in your life. Sugad hito nga restoration it karuyag ni Lord ha mahinabo ha imo kinabuhi, bugto. You're just praying nga ma-restore ka ha parte han imo cell group. God is not just going to restore your cell group. He's going to restore your ministry, your family. He's going to restore your workplace. He's going to restore your purpose. Tanan nga areas han imo life, because that is God's will for your life. And that is the greatness and abundance han iya power ngan an kaya han iya Spirit. Bugto, that is what God can do. If you just not give up, and if you desire restoration, and if you do not hide, amo ito it hihimuon ni Lord ha aton. Imagine, mga bugto, an imo la gin-aro drops of rain nga umuran la makanan piso. Pero an ginhatag ni Lord, nag-rose pa han wind. An bug-os nga kalakitan nag-itom, and heavy rain started pouring. Bugto, in the last days, amo ini it karuyag buhaton ni Lord. An pakiana na la dida, are our hearts open for that kind of outpouring? Ready ba kita hito nga klase nga outpouring? Are our hearts open para ma-receive ito nga restoration nga karuyag ni Lord ha aton? What was lost in you, bugto, God can restore. Kasi amo iton karuyag ni Lord. That is His will. Let's talk about, in closing, what happened in the Great Hebrides Revival. This is what we call the Great Hebrides, and it is stated in the historical accounts, mga bugto. What happened here is that an Hebrides Revival, it was the last great move of God to occur on the British Isles, meaning ha islands. Nagkamay-ada hin revival. There was a man named Duncan Campbell. He is a missionary. He was an evangelist. Nga gintawag hiya didto ha Hebrides Island. Ngan harayo ito hiya, it was at the western coast of Scotland for a 2-week revival. Amo niya purpose pagkadto, 2-week revival. Pero he ended up staying for 2 years. 2 years hiya ngadto. But the revival, mga bugto, did not start with his coming ngada ha Hebrides, no. Maaram kamo diin nag-start an restoration? In a small cottage by the roadside in the village of Barvas lived two elderly women, Peggy and Christine Smith. 84 hi Peggy, 82 years old hi Christine. Mga older na hira, no? Hi Peggy, she was blind. And an iya sister, hi Christine, may arthritis. Ngan, diri na gud hiya nakakagtukdaw hin maupay. Mga bugto, maaram kamo ano an nahinabo? They were unable to attend the public worship. Their humble cottage became a sanctuary where they met with God. Ngan hi Lord, may ginhatag ha ira nga promise. Ngan adi an promise nga ginhatag ni Lord. "I will pour water upon him that is thirsty and floods upon the dry ground." They pleaded this day and night in prayer. Bugto, the Lord spoke ha older women, an usa blind, an usa may arthritis. But the Lord spoke and they listened. They heard God. And you know what happened? Because of this prophecy nga ginhatag ha ira ni Lord, ginyakan ito nira han missionary. Ngan nakikita nira that it not only touched the churches, an nangyari ha Hebrides because of these two women, the entire community experienced the tangible presence of the Holy Spirit. It was a revival where God came down to earth and brought change. Unbelievers were awakened in the middle of the night and went out to find an all-night prayer meeting where they could find God. Ngan maaram kamo, mga bugto, 90% han mga tawo hito nga island na-convert ngada kan Lord during the revival. Bugto, a persistent prayer can cause a huge outcome. They were unstoppable bisan may-ada hira mga ginaabat, mga disabilities, mga bugto. They were unstoppable. Pero gingamit hira talaga ni Lord. They heard God. They did not hide the testimony and that prophecy nga magpo-pour out hi Lord. And God did something. Mga bugto, we see the original pattern, hano, ha Book of Acts. Nagplant hi Lord han seed han Word of God. Kumadto an mga disciples sa upper room para mag-pray. Ngan han day han Pentecost, the wind and fire of the Holy Spirit came upon them. Then Peter stood up para mag-preach ha 3,000 people, ngan they all came to Jesus. The seed is planted, the rain comes, and then the harvest. Diri kita pwede mag-skip dayon na harvest if waray anay outpouring. Bugto, let's all stand. Now it's between you and the Lord. Please close your eyes, mga bugto. I want you to close your eyes. The day of salvation, the day of restoration is God's promise for me and for you. Bugto, I think enough is enough. Enough is enough. For so long a time, nga kaiihan na, we have been in that same situation, kun diin an aton kinabuhi nagsu-survive na la kita. We don't see any growth. We don't see any promises. We don't see any deliverance. We don't see any more the God's hands moving in our lives. I think this time, it's time na para ig-admit naton ha aton kalugaringon and ig-acknowledge naton nga kita ito. Lord, ako ini. Ako ini nga nahirayo ha imo, O Dios. Ako ini, O God, nga nawarayan na han passion para ha imo. Ako ini, O Lord God, nga baga-baga na la, Lord, hin usa nga butang nga natotos ngada ha sea, nga diri maaram kon makain, nga kon diin na la dad-on, O Dios. Ako ini, Lord God. Someone nga waray na desire, Lord. I admit that I am in a spiritual dry season, God. Bugto, admit it to the Lord right now. Right now is the time to lay down to the Lord and cry it out. Cry out to the Lord, "Lord, I am in this situation, but I don't want to stay here. I am in this situation, but I want to be delivered. Lord, I am in this situation and I am tired. I want, oh God, to be restored. Damo na an panahon nga nasayang, O Dios, and I want to go back. Once again, I want to feel you. I want to experience not just your omnipresence, but your presence, O God, nga nagmamanifest ha amon kinabuhi, O Dios. Lord, karuyag ko otro magbinungahon. I want to see my cell members flourishing. I want to see myself winning souls. I want to see myself joyful ha akon pag-alagad ngada ha imo, O Dios. I am tired, God, of being in the dust, of being in the grave. I want something new. I want something new, God. Jesus. Church, cry out to the Lord right now. Humble yourself and cry out to the Lord right now. Oh, Jesus. Simple melodies of sacrifices. Open hands and open heart. You're the only one I want. Your presence is my treasure, my delight. Fall like rain. This is our prayer tonight, God. Spirit, fall. That you fall like rain in our lives, God. I am so desperate and in need of you, God. Spirit, have your way. I am in a dry and parched land where there is no water. Fall like rain in my life. Fall like rain in my life, God. want you. I am desperate for you. Fall down on me. Rain down on me. Holy Spirit, have your way in me. Oh God, I want something new. I want more of you. Fall afresh, Jesus. Come on, church. Cry it out. Cry it out. God is looking for hearts that is crying out to Him, that is humbling themselves before the Lord. Bugto, God will heal the land of His people once He see hearts that are contrite, that are humble down. Let's bow down before the King and allow God to fall like rain on us. Let God hear your petition right now to bring back the fire. Let God hear His people right now asking Him, "Lord, above any blessing, I want your restoration in my life." Sing it out, church. Come on. Say it out. Fall like rain. Holy Spirit, fall like rain. Holy Spirit, have your way. Let your glory fall down. Let your glory fall down. Fall like rain. Holy Spirit, fall like rain. Holy Spirit, have your way. Let your glory fall down. Let your Can't you see it? Can't you see the cloud rising? There is a cloud rising, ready to pour out, ready to pour out in your life. The restoration power of the Lord is pouring out to His people. Come, church. Welcome His Holy Spirit. Welcome restoration in your life. Oh, we sing it out. Fall in me, God. And fall, Jesus, like rain on me. Fall, Jesus. Holy Spirit, have is unlike anything I've ever known. May I never lose the wonder of your presence. May I always stand in awe of who you are. Oh, the beauty and the gift of your friendship is unlike anything I've ever known. Oh, Jesus. We need your holy presence, God. Restoration is only possible through you, God. Lord, make us once again under construction. Make us, O God, submit to you once again our lives, our desires, all our hopes and dreams, God, that it may be aligned to your will, Lord. And may we desire you more than anything, God. Lord, if it needs pruning, if it needs us to let go of other things, God, diri la ikaw an mawara ha amon life, Lord. Continue what you have started today, O God. And we are expecting, O Lord, that you are going to give full restoration towards your people, God. Lord, we are excited to see what you can do in the last 5 months of this year. You are not done with us yet. You are not done with me yet. You are not done with the leaders yet. You are not done with the cell members yet. You are not done with the ministries yet, Jesus. You are not done with your people yet. And Lord, we can see a cloud rising. We can see a cloud rising from above. There is restoration that will come through. And we declare that in Jesus' name. Lord, we declare that in ourselves, in our lives, restoration is coming from within us, God. Restore to us the joy of our salvation, Lord. Jesus, we want you and you alone. And Lord, thank you for today. We give you the glory. You deserve them all, God. Thank you, Jesus. The Lord says in Isaiah chapter 30, verse 18, "The Lord must wait for you to come to Him, so He can show you His love and compassion. For the Lord is faithful God. Blessed are those who wait for His help." Bugto, may ginhuhulat ka la ni Lord nga dumaop ha iya. Again, there's nothing wrong in admitting our vulnerability, our weakness, and our real condition. In fact, it is in admitting our true condition that the restoration will start. Unless we tell God, "Lord, right now, I need you to do a work in me." Unless we tell God, "Lord, I'm weak, I'm dry, I'm messing," God cannot do something in us. There must be an admission of our real condition. But the Lord is faithful, bugto. Diri kita niya pababay-an. He's a faithful God. He will never give up on us. Ngan diri kita niya pababay-an. As we end this service, let us remember the faithfulness of God. Yes, Jesus. After the flood, after the fall, your hands of mercy open wide. After the rain, after the flood, you set your promise in the sky. The God who was and is to come has been the same for me. After all these years, you've never given up. After all these years, you're constant with your love. It amazes me. After all you've done, it amazes me. You're still running after us. After the cross, after the shame, no power of hell could ever take your perfect life, your gift of grace that testifies beyond the grave. Still testifies beyond the grave. After all these years, you've never given up. After all these years, you're constant with your love. It amazes me. Yes, all you've done, it amazes me. You're still running after us after all these years. You've never given up after all these years. You're constant with your love. It amazes me. After all you've done, it amazes me. You're still running after us. Why are you keep running after us, God, when there's nothing good in us? Why are you still loving us when there's no lovable in us, Jesus? It's amazing, Lord. It's amazing how you love us after all. After all our failure, after all the things that we've done, Jesus. It's because you are the God who will never give up. You're the God of Abraham, Isaac, and Jacob. And you're the same God. The same God who's loving us right now. And right now, God, we want to wrestle with you. And we're asking you, Lord, to restore us. You can break us just to restore us, God. Do it, Lord, if it's needed, oh God. The God who was and is to come has been the same for me. Bugto, remember that He is the same God who saved you, who will walk with you, who will never abandon you, and who will keep rescuing you. He's the same. Yes. The God who was and is to come has been the same. keep giving you the reason not to love us, Father. Because of what we have done and who we are. But you are not loving us not because, God, not because of our performance, not because of our attendance. You keep loving us because you are a loving God. You keep chasing after us because that's who you are. Amazes me after all you've done. It amazes me you're still running after us. It amazes me after all you've done. It amazes me you're still running after us. After all these years, you've never given up. After all these years, you're constant with your love. It amazes me after all you've done. It amazes me you're still running after us. After all these years. Yes, Jesus, Lord. We give you thanks. We give you all our praises, oh God. We honor you. We glorify you. We magnify your name, Lord. And we want to do that not just by singing this song, not just by clapping our hands, not just by dancing, but we want to magnify you. We want to honor you. We want to glorify you day by day and the way we live. Lord, we know, and the message is very clear for all of us. It's been days, weeks, and months that you're telling us to return back to you, God. And we should not harden our hearts for this message, Lord, because this is a serious message, Father. So right now, God, we just want to humble ourselves and admit that we are really going through a difficult season in our lives and we need you. We need you to move in and do something inside us, God. Maybe we have built altars, but not for you. Maybe we have committed ourselves, but not to you. Maybe we have been so busy, but not for your kingdom. Maybe, Lord, we're not lost in this church, but we're lost in you. We're lost in our cell group. And in that, Lord, we know we need a restoration. We need you. We need you to break us. We need you to open up our eyes. We need you to stir up our hearts, our passion, our desire. We need you to take away something in us, oh God, that is not for you. We need you, Lord. Maybe, Lord, our hearts right now, diri hiya sugad kauhaw, diri hiya sugad ka-hungry. It's because of the worldliness that we already embrace, because of social media that we already believe in, God. Because of the worldly things that we entertain in our mind and in our hearts, oh God. Maybe because, Lord, we embrace the culture of this world. We embrace the values of this world, that our hearts are now hardened and your word cannot penetrate deep within. God, we need more than singing this song. We need more than just crying. We need more than just dancing. We need to bow down. We need to surrender. We need to give our lives back to you, God. We need to tell you, Lord, this is us. We need healing. We need restoration. We need the cross. We need your blood. We need your presence. We need the Holy Spirit. We need you to move. We need your voice. We need your word, God. We need your power. We need you like never before. Because it's been months and years. We've been singing and singing. We've been dancing in this place. We're playing songs. But nothing happened. There's nothing wrong with the song and there's nothing wrong with the music. There's something wrong with our hearts. There's something wrong with our minds. There's something wrong within us. And that only you know, God, what to do in us. For that, God, we don't want to go out of this place unless you come, unless you break this heart, oh God, unless you move like a wind, unless you burn like a fire inside us. We don't want to do another cell group by our own strength. We don't want to do another ministry, Lord God, without you, Holy Spirit. We don't want to go to our workplace by just the same reason, by just the same motivation, without a change in our hearts, God. Lord, we need to be desperate this time. We need our hearts, God, to surrender back to you, Father. An amon kasingkasing napuno han complain, napuno han carnality han kalibutan. An amon kasingkasing, Lord, napuno han negativity. Tumuod kami nga malain an amon cell leader. Tumuod kami nga malain an amon leader. Tumuod kami, Lord, nga malain an amon cell group. Tumuod kami nga malain ini nga simbahan. And because we believe in it, we allowed the enemy, Lord. We allowed the enemy to plant a discord in our hearts. Tumuod kami, Lord, han lies han enemy. And that's why we're so dry. And your word says, you need to plow the hard part of our hearts so that when the rain comes, it will be softened. It's ready for the seed to receive. Lord, we don't want a hard heart. We don't want a stony heart. We want a heart that is fertile and ready to receive your word. Lord, right now, we pray for each and every one. We pray for every cell leader to have a humble and a teachable heart, willing to be challenged, willing to commit a higher calling, willing, Lord, to sacrifice again, willing to lay down one's life again, willing, Lord, to pursue his cell group again, willing, Lord, nga mamati utro. And we pray, Father, for every cell member, that you would change each and everyone's heart, O God. Maybe, Lord, the reason nga diri kami nakag-commit ha amon cell group kasi malain an amon image ha amon cell leader. Maybe because may mga kaubahon kami ha amon cell leader. Maybe there are issues in our hearts, O God, against our cell leader. Maybe, Lord, may mga butang nga naging reason nga diri kami ha amon cell leader. But Lord, waray ka magsala paghatag ha amon hin pastor, waray ka magsala paghatag ha amon hin ministry leader, waray ka magsala paghatag ha amon hin cell leader. Maybe what we need, Lord, is forgiveness. What we need is reconciliation. What we need is grace. What we need is unity. What we need is to accept each other once again. What we need is to love each other. What we need is to overlook each and everyone's failures and imperfections. At the end, it's not all about us. It's not all about our cell leader. It's all about you. It's all about you, God. Lord, thank you. We want to come out from hiding, oh God. Lord, thank you. We need to admit our real condition. And thank you, Lord. Like Elijah, we need to be persistent in our walk with you. And like the servant, we need not to complain when our leader will keep pushing us, will keep giving us commands and instructions. And like that small amount of rain, we will keep believing that in the days to come, it will pour out in this church. You will pour out. You will pour out that rain, oh God. You will fall in this place again, God. You will fall in every heart, Jesus. And for now, God, we will keep believing, we will keep pushing, oh God. We will keep praying, we will keep knowing you, God, until we see the answers, until we see you once again, Father. Lord, thank you. Bless everyone in this place. Bless our tithes and offerings. May you bless all the cell groups, oh God. Then, Lord, ikaw po an mahimaya. We will never stop praying, Lord, that one day you will fulfill what you promised to us. And while waiting, we'll keep praising you, we'll keep believing in you. Thank you, Jesus. Bugto, once again, let's give praise to God. Let's honor the Lord. He is worthy of all our praises. He is worthy. You are worthy, O God. You are worthy, Jesus Christ. This we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Praise God. For our announcement, mga bugto, yun, we have our SFCA Facebook page. I think we are all know about this, ano? An aton po YouTube channel, aton K Alpha page, and an aton midweek service, continue po hiya. Then, aton Fridays, magkakamay-ada na klase yana nga week, ano? Ha iba nga schools. Bible study with pastor. And aton Sunday service. Ayan. Praise God. Continue po kita pagdaop ngada kan Lord, kay an aton pagbabay-an aton mga kalugaringon. I know nga blessed kita tanan yana han word ni Lord. Pakiyakan man utro nimo sapit, nalilipay ako nga nakit-an ko na liwat ikaw yana. Ayan. Di ba? Praise God. Baga la kita diri ginugul-an, pero padayon kita ngada kan Lord. Amen? Waray na ba, waray ba may